Nitwa Nizigimana Sandrine. Ndashaka nifurize umunsi mukuru mwiza abakenyezi. Turi le 8 mars. Ndifurije umunsi mukuru mwiza abakenyezi, abakenyezi b'Abarundi, abakenyezi b'Abanyafurika, abakenyezi bo mw'isi mwese. Ndabifurije umunsi mukuru mwiza. Le 8 mars ni umunsi mukuru wacu, ni umunsi mukuru w'abamama, ni umunsi mukuru turasharama, murabizi. Kandi nifurije umunsi mukuru mwiza by'umwihariko abamama. Abakenyezi turi inkingi z'urugo, abakenyezi turashoboye, abakenyezi dukora ibikorwa byinshi, abakenyezi turi maboko igihumbi, abakenyezi dufise amazina menshi, turi ba inarugo, turi inzu z'ubuzima. Imana yaraduteye iteka ryinshi ryinshi cyane, itwita abakenyezi, iduha kubaho nk'abakenyezi, kandi turabyishimiye, twumva tubiryoherewe. Nawe umukenyezi uriko uratwumviriza cyangwa uriko uradukurikira, turakwifurije umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru mwiza w'abakenyezi. Imana iguhezagire cyane, Imana ikongera imigisha myinshi. Umukenyezi umushize ahantu, ugiye kumuraba haciye igihe kinini, uzosanga hari abandi bantu hampande yiwe. Ni ukuvuga Imana yaratugize neza, yatugize inzu z'ubuzima. Ngaha turi inzu z'ubuzima. Ndifurije le 8 mars nziza abamama bose, abamama bari muri politike, abamama baba entrepreneur, abamama baba fonctionnaire, abamama bagwaye yo bari mu bitaro. Ndabifurije nabo nyene umunsi mukuru mwiza. Imana ibafashe kuri ivyo bitanda muryamyemwo, Imana ibarabe neza, ibakize. Ndifurije umunsi mukuru mwiza abamama bari mu bibazo bitandukanye, abamama batawe bafise ibibazo bitandukanye, nabo nyene ndabifurije umunsi mukuru mwiza. Imana ibagirire neza, Imana ibibazo vyanyu ibibemo, hanyuma ishobore kubaha inyishu. Hanyuma ndifurije umunsi mukuru mwiza abamama badandaza utuntu duto duto. Uratembereza ibiyoba, uratembereza utuntu mw'ibarabara, namwege ndabifurije umunsi mukuru mwiza. Umunsi mukuru mwiza ni uwa twese, ni uw'abamama bakomeye, ni uw'abamama boroshe, ni uw'abamama bari mu nzego, ni uw'abamama batari mu nzego, ni uw'abamama batunze, ni uw'abamama bakenye. Imana yaratubwiriye neza twebwe abamama, cyo gituma nifurije umunsi mukuru mwiza cyane. Mugubwe neza mu banyu, muwufate nk'umunsi mukuru ukomeye cyane ku buzima bw'umukenyezi, kubera niho umukenyezi yirimburira uti: "Jewe maziki navuye aha, angeza aha, mbega kuva ubu le 8 mars ngiye gukora iki?" Muri uwundi mwaka, twinjiye mu wundi mwaka w'abakenyezi, muri uwundi mwaka ugiye kuza, nzokora iki, nzomara iki? Abakenyezi mwese aho muri, ndazi le 8 mars abakenyezi benshi baragira iminsi mikuru, iminsi mikuru mu association, mu église, ndetse n'igihugu. Umuntu wese, abakenyezi mwese aho muzoba mwicaye, muzokwirimbure: nabaye umukenyezi mwiza canke nabaye umukenyezi mubi? Aho wabonye wabaye mubi, wakosore; wabonye wabaye mwiza, naho ni vyiza, ukomeze. Umunsi mukuru mwiza mwese, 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 mwese. Abandi bantu nifurije umunsi mukuru mwiza ni abamama, abamama batevye kuronka ibibondo. Nabo nyene muryoherwe, vraiment muryoherwe. Imana ku isaha yayo izokwishura. Muryoherwe hamwe n'abandi, ntimwikumire, oya, murabe agaciro. Ndakunda irya ndirimbo y'umuntu ivuga, okay. Ndakunda irya ndirimbo ya Première Dame ivuga: "Mukenyezi, icyo waremewe si ukwitwa."